Seo an áit a raibh DeLorean ann, nuair a thagadh DeLorean anseo agus Grundig agus neart tionsclaíocht roimhe seo. Bím ag obair anseo mar tá sé cosúil le, cad é mar a déarfá, modh tionsclaíochta air agus thiocfadh liom mar mar tá an tá an ceiling tá sé ard go leor agus an stuff a bím ag obair le sin industrial paints agus tá neart fuinnimh air. So. An spás, is maith liom an spás mór mar bím ag obair ar thart fán maybe 3 nó 4 pieces, píosa oibre ag an am céanna. So bím ag obair ar ceann, ceann eile is ceann eile. So tá spás anseo agus tá an solas ceart go leor. Anois tá mé ag déanamh stencils agus ag péinteáil agus cineál cló print fosta agus rinne mé cineál research ar 17th century Japanese prints feadh sé mhí agus bhí mé ag staidéar an dóigh a rinne siad stencils ag an am sin fosta. So tá mé ag glacadh na sean nósanna agus iad a chur le chéile fá choinne anois, that's like a rud contemporary fan, fan ré seo. Glacann siad thart fan 3 seachtaine chun stencil amháin a ghearradh amach agus tá sé doiligh agus an méar sin, tá sé cosúil le méar guitarist. Tá mé ag obair ar cheann mór fá choinne mí Márta seo chugainn. Bhí mé ag obair leis an cheann sin feadh anois 2 bhliain go leith anuas agus bhí mé ag obair le cineál de research fá choinne bliain amháin. Bhí mé ag dul thart ag glacadh grianghrafanna as daoine agus ceisteanna a chur air like one requirement, pretend you stole a car. Ag ansin chuir siad cineál feasacht de chineál éigin orthu so glacfaidh mé sin pictiúr. Na daoine atá mé ag bailiú ón bishops, bankers, gnáthdhaoine, daoine meánaicme, ísealaicme, daoine mór le rá agus iad a chur le chéile agus an smaoineamh a bhí agamsa na gnáthdhaoine cosúil le lucht oibre a chur le chéile le daoine le mór le rá agus an daoine atá ag teacht isteach ag amharc ar na mo chuid oibre agus cineál quiz a bhí ann, caithfidh siad a phiocadh amach cé hiad na daoine agus an teideal atá air Heroes, Villains agus Pricks. So thiocfadh na daoine a bhí ag obair ag amharc ar mo chuid oibre beidh siad ábalta vótáil a dhéanamh, cineál saor daonlathas mar déarfá.